Kua whakawhanaunga atu tētahi uepū kaitiaki whenua Māori ki tētahi atu nō te Moana-nui-ā-Kiwa. Ā, ko te hua kua puta ko tētahi teihana mahi pūngao ngāwhā. I mau ake i a Hinerangi Goodman tētahi o aua kaitiaki whenua i Kawerau i te rā nei. Inā tutuki ai ngā wawata a ngā kaitiaki o ēnei whenua tūpuna OAD ki Kawerau, kia tū he teihana pūngao ngāwhā ki runa, tūturu, nā te mahi tahi kē me tētahi rōpū mahi, arā, nō Te Moana-nui-ā-Kiwa, me te whai pūmau hoki i raro i ngā taonga tuku iho a ngā mātua tīpuna. Ko IDG, Innovations Development Group, nō Hawaii rātou. He pūkenga rātou mō tēnei momo mahi. I hangaia ana rātou te kaupapa Native to Native Trade Model, ā, e tautoko ana mātou the Native to Native Trade Model. I tipu mai tēnei kaupapa me te tūmanako nui kia riro ōna tikanga katoa mā ngā rōpū e rua nei hei kōkiri i runga anō i tōna ake mana motuhake. Ka mahia i te wāriu o ngā tikanga Māori i a tātou, ngā mahi o te wāriu i te pānui hoko o tēnei ao hurihuri. I runga anō hoki i te wairua o te kaupapa e kōrerohia ake nei. Tūturu, arā he tuatahi huri noa i tēnei ao, arā kia mahi tahi te iwi taketake o Aotearoa ki tērā anō hoki o te iwi taketake o ngā moutere o Hawaii. Tēnei te wawata o mātou te Kuini Māori i te tau 2000. I haere mai nei ngā ngā iwi o te motu o te motu o Kiwa. Ko te wāriu i tēnei wā, kia tīmatahia ngā mahi i mua o te paunga o tēnei tau. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.